saya lagi kurang enak badan kayaknya nih. Sakit nih suaranya nih. Dengerin nggak ngorok-ngorok dia. Nah, kalau kayak gini caranya saya mengatasinya pakai ini obat dari Medion. Mana fokus ya? Obat dari Medion ini ya. Ini namanya Trimisin Carpet. Banyak di toko-toko ternak. Nah, ini caranya kalau ayam segini umur masih di bawah 2 bulan. Dia udah gak sabar. Setengah kaplet ini diminumin. Caranya langsung aja kita masukkan, kita lolokkan ke paruhnya. Nah, pastikan di atas lidah ya, konco-konco. Nah, supaya dia langsung telan, enggak dia mutahin lagi. Nah, ini kita lakuin selama 3 hari. Kita lihat 3 hari itu perubahannya gimana, apa ngoroknya. Biasanya kalau belum parah udah hilang 3 hari. Biasanya 3 hari, paling lama 5 hari berturut-turut, 1 hari sekali ngasih minum obatnya ini sampai dia sembuh. Selain pakai kaplet ini, ada juga Trimisin yang dicampur dengan air, Trimisin bubuk itu. Nah, itu dicampurkan ke dalam airnya juga sama, 3 hari berturut-turut, 3 sampai 5 hari. Nah, ada kok tata caranya pemakaiannya di bungkusnya. Nah, ayam yang sakit tadi kita pisah ya, jangan kita ini campur sama teman-temannya, karena ini lumayan beresiko, sangat-sangat cepat sekali nular ke teman-temannya. Kalau ngorok langsung ambil, langsung siapkan kandang seperti ini, kandang isolasi. Nah, kita masukkan sini sampai dia sembuh. Nanti kalau udah sembuh bisa kita satukan lagi sama teman-temannya. Sekian video dari saya, semoga bermanfaat dan menginspirasi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel saya supaya rajin membuat video-video yang menginspirasi dan bermanfaat bagi kalian semua. See you next video.